GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ilissiuminngaanniit toqqaannartumik malinnaaneq maanna nangipparput, arnat bronzenniuttussat maanna piareerput, Team Nuuk aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. Tassani unamminermi aqutsisuussapput Oluf Josefsen aamma Otto Larsen. Una unammineq naligiiffiulluarsinnaavoq, unammersuarnerit ingerlaneranni siullermeerlutik unammigamik målinik tallimanik SAK ajugaavoq. Unali unammineq ujaminnanniunneruvoq. Aammalu uku inuusuttut Team Nuumminngaanneersut assut oqilasut uani unamminermi sukkassertik sakkugisinnaassagunikku SAK aamma unammillerluarsinnaassavaat, aajukualu Team Nuumminngaanneersut arsartuisa allassimaffii Fiat takoreerparput, makitsisoqareeriarmat aallartingajalerput, aajukualu SAK-p arsartui. Tassa arsartut arlallit SAK-minngaanneersut arsarluarput, Pilunnguaq Olsen nummer 2-mi kiatilik, Ane Pipaluk Olsen Rasmussen, taavalu aamma nummer 4-mi kiatilik Clara Nielsen, iligiinni sunniuteqarluartarput, aamma soorunami sukkasoortaat Ajaja Bech Jørgensen uani unamminermi pingaarutilittut aamma inissisimasinnaalluarpoq. Team Nuumminngaanneersoq Nivi Olsen arsarluariaraangami angissutsini atorluarlugu aamma unamminerit ingerlaneranni arlalinnik isaatitsisinnaasarpoq. Uku ujaminnanniuttussat tamarmik inuusupput, annertuumik misilittagalinnik peqarpallaanngillat, taamaammat pissanganarpoq takussallugu kikkut pissanganertik aqussinnaanerussagaat. SAK-rmiut eqqarsaatigalugit Ajaja Bech Jørgensenertaa taanna misilittagartunerpaanut ilaannguatsiarpoq. Ippassaq unammigamik tamarmik imatut annertunerusumik assoroortutut oqaatigineqarsinnaanngillat. SAK Norsaq målinik amerlangaatsiartunik ajugaarpoq. Taamatullu Team Nuuk aamma Nagdlunguamut unammigamik ajugaalluarlutik. Taamaattumik qasunermik peqquteqartoqartussaanngilaq uani ujaminnanniunnermi. Ippassaq unnukkut unammineq kingulleq 25-25-mik naligiiffiulluni naammassisoq. Timersoqatigiiffik Nuuk aamma Team Sermersooq. Aallakaatitsineq naammassimmat oqaatigigaluarparput, Team Sermersooq bronzennanniunnissamut annguttoq, kisianni assammik arsartartut kattuffianni angusanik allattuinermi paarlaassisoortoqalaarsimagami, isertitat apeqqutaallutik Nuuk målinik marlunnik isertitaqarnerugami ullumikkut bronzennanniunnissamut annguppoq, aajukualu SAK-rmiut una unammineq aallartilerlugu nilliassallutik piareerput. Uggornarpoq taanna kukkuneq pisimasoq unamminerup aallartinnissaanut Team Sermersooq eqqarsaatigalugu anguniakkat unamminermullu pilersaarusiornermi aallaaviusimasut unamminerullu naammassiartornerani unillatsiarnermi oqaatigineqartut naligiinneq naammagigallugu, bronzennanniunnissamut angunnissamut, unamminerit ingerlanerat taamatut inerneqartoq, uggornarpoq, kisianni eqqortuussaaq Nuuk trenngorniunnermut annguppoq. Taamaalluni Sermersooq aatsaannguaq femminngorniunnermi ajorsarpoq. sassinngorlunilu tassa timersorneq taamaappoq trinngorniunnerminngaanniit massakkut sassinngorput taannalu neriuppugut inuusuttortaata aamma misilittakkanik tigooraaffigalugu ilikkagaqarfigisimassagaat. Tassa SAK Sisimiuninngaanneersoq angutini normu femminngorpoq, Team Sermersooq normu seksinngortoq, innallu uiminnanniunneranni siullermi kikkut bronzennakkumaarnersut takussavarput. Team Sermersooq siulliulluni arsamik aallartitsivoq. Ippassaq assersueriaaseq SAK-kkut atugaat 5-1 ullumikkut atoqqippaat. Tassanilu sukkasuumik saassussinerni amerlasuuni ippassaq pissarsiaqarfigivaat, takussavarput uani unamminermi qanoq ingerlajumaarnersoq. Nukaaka Petrussen Lyberth appakaanniartoq sakattarneqarmat Team Sermersooq frikastertinneqarpoq. Lone Maria Lukassen uani unamminermi siulliulluni isertitsimmat Team Sermersooq ataaseraarpoq. Tassa uani paarsisuata nakkutigilluanngitsooramiuk taamaalilluni isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarpoq. Uani aamma oppressiminngaanniit Ajaata Georgsen unissarsilluarpoq. Uani Team Nuummi maluginiagassaavoq titarnerup killinganiittartoq Sandra Rudberg. Assersuinermi iluaqutaasartoq aammalu saassussinermi periarfissanik amerlasuunik tigajuttartoq massakkut isersimaqqaanngilaq, naluara taktiskimik tunngaveqarnersoq imaluunniit arlaatigut anniaateqarsimanersoq. Mianersoqqussummik nittaaviginnittoqareermat unammineq maanna ingerlaqqippoq. SAK-p målimiittuata Rita Lyberthip angumeralugu arsaq asserpaa. Malunnarpoq unamminerup aallartinnerani SAK-p 5-1-imik assersuinerata Team Nuup tunioraannera arriilisimaartikkaa. Ulapippallaartooqqajaapput tamarmik. Minutsit pingasut siulliit ingerlareerneranni arsap ingerlanniarnerani kukkuluttornikkut arsaartinnerit arlaqalereerput. Team Nuuk saassussinermini isumaqatigiissutinik atuerpiarneq ajorput. Taamaakkaluartoq periarfissanik ajunngitsumik pisaqattaartarput. Bakkitalertummiippoq Nukaaka Lyberth. Paarsisini unammilluartarpai, fløjinullu periarfissiisarluni. Soorlu uku ukua bronzennanniuttut malugingaatsiarlutik unamminiarput. Assoqarpallaarpoq taamalu SAK arsamik aallartissanngortinneqarluni. SAK taamatut sassasitsigisumik 5-1-ernerat isumaqatigiissummik Barcelonamik taaneqartartumik misiliffigineqarsinnaavoq. Tassa højre backiusoq arsaq fløjimut tunniuteriarlugu. Backip illuatungaani titarnerup killinganut pulalluni. Taamaasilluunniit apeqqutaalertarpoq sassasissoq sumut ikiuunniarnersoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Pilunnguaq Vila appakaannialersoq sakattarneqarmat. Straffernermi isertitseriartartuat. Navianaq kaajammat takanna piareerpoq. Sanimut sakanneqarmat mianersoqqussummik aamma nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Navianaq kaajammat uani unamminermi siullermeerluni taamaalilluni isertitsimmat Team Nuuk. Unamminerup aallartinnerani minutsit tallimat ingerlareersut pingasut isertinneqarput. Arsaq katanneqartut immaqa pissanganermi aallaaveqarsinnaapput. Pilunnguaq Olsen isertitserialernerani taliatigut patillugu asseriarneqarsimasoq dommerip nalilerpaa. Isuani talerpiata tungaani ippassaq arsarluaqisoq. Tannia periarfissamik pigaluarpoq, dommeri tassani sikkajaarnermiut unitsittoorpaa. SAK-p målimiittua assiillualaavissarpoq Rita Lyberth. Assut tamarmik pissangarpasipput. Kukkoqqajaanerit malunnarput maanna unamminerup aallartimalernerani. Qularnanngilaq misilittagillit amerlavallaannginnamik misilittagaqarnerusutut oqaatigisariaqarpoq ukiualunnguit inersimasunut peqataanikuupput. Ujaminnanniunnermi annertuumik misilittagalittut oqaatigisariaqartoqanngilaq. Aaja Bech Jørgensen eqqarsaatigissanngikkaanik ukiorpaalunni SAK-mi pissartanngoqataasarnikuuvoq. Immaqa minutsit oqartarnerattut minutsit qulit unamminermut isernialaaqqaassapput, tassanngaanniillu pissanganaq katakkiartuaassaaq. Maanna tamarmik marloraarlutik naligiipput. Qularnanngilaq SAK-rmiut piareersarnerminni Nukaaka Petrussen Lyberth eqqartugaasa ilagisimassavaat appakaateriallaqqikkami. Kisianni tassa amerlanertigut qeqqata tungaanut aallartarami taanna assersuisut immaqa ilikkariartukumisaalerpaat. Arsaq utersaartoq siulliullugu SAK-minngaanneersoq Clara Nielsen. Pilunnguaq Olseniuna. Isertitsimmat SAK målimik ataatsimik siuarpoq. Unamminerup aallartinnerani Nukaaka Petrussen Lyberth iluatsitsivallaanngilaq. Aatsaannguaq takuarput sukkavallaamik isertitseriartoq. SAK-minngaanneersoq Nivi Sivertsen aportaasimasoq dommerip nalilerpaa. Sivikitsuaqqamik saassussisarput Team Nuukkut, periarfissanik annertuunik pissarsinissartik utaqqinagu isertitseriaqattaarput. Aamma ulapissutigerpasikkamikku taama sassasitsigisumik SAK-kkut assersuinerat. Immaqa ilimanarsinnaavoq team timeouterlutik Jørgen Isak Olsenip arsartuni minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata qaliutilaarpariaqalerumaarai. Nuunu Maria Lukassen aamma akeqqani tuniffaarittoorlugu. Kaarit misiliimaat arlallit iluatsinngitsoorput. Nukaaka Petersen Lyberth isertitsivoq. Team Nuuk pingasoqartillugu. Arsaq sukkasuumik ingerlappaat paarlaattaqattaarlutik. Taamaasilluni assersuisut inissisimavianinngaanniit nikerartillugit taamaalillutik periarfissamik pissarsipput. Taanna ingerlatiinnarsinnaanikkit isaatitsinerulerlutik. Saniatigullu assersuinermut iluatsikkunikkit unamminermut malinnaalluarsinnaapput. SAK 5-imik assersuinini tassa attatiinnarpaa. Aamma maannamut iluatsittutut oqaatigisariaqarpoq minutsit 11-innarnik isertitsiffigineqarnikuupput. Aamma Pipaluk Olsen Rasmussen mianersoqqussummik nittaavigineqareernikuugami maannakkut minutsini marlunni anisinneqarpoq. Strafferlutillu isertitseriartussanngorput. Unammisut naligiitsinerlugit Aviana Kaajammik isertitsivoq, tamarmik maanna sisamaraarput. Arsartumik ataatsimik ikinnerummata maannakkut Clara Nielsen sassarfigalugu immikkut Pilunnguaq Hviidemit paarineqarpoq. Ajunngivissumik Pilunnguaq Hviide uani assersuivoq, paarsani tikisimagaluarlugu kisianni tunuminiittut suli nakkutigalugu qanoq pisoqarnersoq, taamaalilluni arsaq tiguaat. Amerlanerussuteqarmat uani sivisunerulaamik soorlu saassussisinnaagaluartut periarfissarput annertunerusariartorlugu. Sandra Rudberg maannakkut isertinneqarpoq Team Nuumminngaanneersoq. Taanna isersimaqqaartinneqannginnera immaqa taktikkinik pilluteqarnerusimarpasippoq. Ittuisaqarpasinnginnami. SAK kukkuluttortarneri aamma arlaqaalupput, assersuinertik iluatsikkaluarpaat kisianni tunioraannertik taanna tamakkiisumik iluatsinnaveeqqallugu. Ulapippasittorujussuupput Team Nuummiut. Aamma uani mianersuussassaasarpoq amerlanerussuteqarnermi overgangerpallaarnissaq, tassa isuaniittut titarnerit killinganut pulallutik. Amerlanerussuteqarluni sapinngisamik arsarneq siaarlugu paani silissusaa atorlugu pissarsiaqarfiginiartussaassagaluarpaat. Arsarneq qeqqanut eqiterutsinneratigut periarfissaq annikillisarami. Pilunnguaq Olsen periarfissaq maanna nalaatsornikkut takkuttutut oqaatigineqarsinnaasoq atorluarlugu isertitsivoq. SAK tallimaraartillugu. Unammisut naligiitsilerput Sandra Rudberg isertitsivoq. Imminnut ilisarisimalluarput Team Nuummiittut arlallit. Meeraanerminni arsaqatigiinnikuupput. Alliartornerminni sungiusaasuusoq Jørgen Isak Olsen ajunngivissumik ineriartortinnikuuai. Ajugaarusussuseq pigivaat, assammillu arsarnermut paasisimasaqarnerat soorunalimi suli ineriartugassaqaraluartoq kisianni ajunngivissumik ingerlapput. Aammalu takusinnaavarput assersuinermi pingaaruteqartoq Sandra isersimasoq. Sakkukitsumik assersuineq ajorput inuusukkaluarpoq suli. Siunissami neriunaateqarluarpoq taakku arsaq arlallit. Målmandinit takujuminaakkunarami una iserteriarneqarpoq, taamaalilluni pakasartilluni isertitsiffigineqarpoq Team Nuuk målimiittua. Pilunnguaq Olsen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Unammisut nalunngitsilerlugit. Mariana Kajammat isertitseqqippoq. Femmitsimik assersuiunnaarlutik maanna tamarmik talillutik Team Nuumminngaanneersut assersuikkut ukua qeqqaniittut marluk angigamik taanna atorluarsinnaavaat assersuinerminni, kisianni aatsaannguaq aruitsisuungajalluinnarpaat SAK-p isertitseriarnissamut periarfissarsilernera. Tunniunnersiukkat sakkukinaakkat arlaqaalupput unammisuni tamani. Clara Nielsen. Team Nuuk målimiittuata assersuarpaa. Periarfissarujussuaq. Pissarsiarigaluarpaa. Uani unamminermi siullermeerlutik Team Nuuk siuarnissaminnut periarfissaqarput uani saassussinerminni arsaq apuussinnaassagunikku. Aviana Kajammat. Iluatsinngilaa. Frikastertoqarnissaa soorluuna neriuutigeqqisikkaluaraa. Uani arfinisinnaanera takussavarput. Isuatuerpianinngaanniit tunineqarami. Uani isuaninngaanniit pulallutik målerialersut tassani dommerit naliligassaqartarput, taakkulu nalunartuaannarput. Tassa kiap titarnerup killinga tuteqqaassaneraa tassani maluginiarneqartarpoq. Tassalu isertitseriartussaq tuteqqaarsimaguniuk kisiannili assersuisoq suli ingerlaniinnarluni taamaattoq isertitserialersoq aporlugu soorlu aatsaat takujupput. Tassani straffemik oi, una qungasikkut. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Qungasiatigut tigugaluarpaa kisianni taama pisoqarnera dommerit arajutsivaat. Aja Bech Jørgensen kingusinaarnermigut assersukkani qungasiatigut tigugaluaramiuk. Pilunnguaq Rosing Wille massakkut immikkut tikisimaneqarpoq. Miki Olsen isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Unammisut taamaalillutik naligiilerput. Minutsit 18 siulliit naligiiffioqaat. SAK siuaqqalaartuarpoq. Team Nuulli angumateqqittarluni. Aani Pipaluk Olsen Rasmussen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Ingerlaannaq isuanut ingerlateqqillugu soorluuna periarfissaq annertooq pineqarsimasinnaagaluartoq. Team timeout. Team Nuumminngaanniit timersoqarneqarpoq, atuuttusariartigu Jørgen Isak Olsen qanoq oqaaseqarnersoq. Qariaatsi. Arpaqatigiilertooratsigit tuaviorpallaalerpugut, eqqisseqqiinnaritsi ajunngilaq, inissisimaffissarput, inissisimaffigivarput, forsvarimi sulinerput taamaippoq ajunngilaq, maannakkut 5-1-imut siualaarpugut Pilunnguaq. Ila. Asseqqatikkavit kanani, illit utersimaaginnarit, Sandra illit unumut aquanut piinnarit, Kiki imaattoq, utaqqilaassaagut, allanngulaarparput taamatut ila. Takuuk, saassussinissinni ilummukarneruunnassaasut Natuuk Nukaak aallajaarpallaartaas apuilluutsigu saassussiuk utaqqissaasi taavalu takkullusi aatsaat kingusinnerusumik sapinngilaqa. Qartorpaa SAK-kormiut ulapinnerat ulapeqatigiilertoorsimallugit taamatut eqqissiallarpuai, taannalu isumaqarpunga pissusissamisoortoq, ulapporliussutigisooqattaaramikkit SAK-p sassasinnerat sukkasuumik saassussiniarsarinerat. Ateq assartuneqaqqaalaarallarpoq. Team timeoutertoqarnerani nikorfanerminni imernerminni ilaatigut kusertoortaramik. Una immikkut siuarfiginnittarneq eqqartulaarusullugu ukiorpassuarni takussaagami, soorlu ippassaq takuipput Norsaq HC aamma SAK unammineranni. Tippu G. Rafaelsen unammineq tamangajalluinnaat immikkut tikisimaneqarpoq, taamaakkaluartoq unamminermi 18-inik isertitaqarpoq. Taavalu assut takussaasarluni inuusuttuni arlaat arsarlualersorlu ingerlaannaq taamatut tikipallattarnerat assersuinermi aaqqiiniutitut atorneqarpallaarsorigivara uanga. Uani eqqarsaatigalugu aamma immikkut tikisimaneqartoq Pilunnguaq Rosing Wille inuusuttunnguuvoq, aatsaat ineriartulerpoq taamatut arsarnermiit peerniarlugulusooq iliuuseqarneq nuannarivallaarneq ajorpara uanga. Inuusuttunut pingaarnerusariaqarpoq iluamik assersuisinnaaneq sungiusarnissaa imatuunngitsoq inuk ataaseq piiginnarlugu. Assammik arsarneq holditut timersuutaavoq, taamaattumik meeraanermiit sungiusartariaqarpoq iluamik holditut assersueqatigiissinnaaneq ataasiakkaartumik arsartariaaseqarnani. Aviana Kaajammat strafferluni maannamut marlunnik isertitsereersoq pingajussaa isertitsivoq. Uani unamminermi katillugu sisamassaa isertitsilluni. Taamaalillutik unammisut navigeeqqilerput tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Nunani allani inuusuttut, Danmarkimiinninni misiginikuuara U16-it immikkut tikinneqaqqusaanngillat. Aatsaat U18-iminngaanniit mandshop-backimik taasagaat atorneqalertarpoq. Kalaallit Nunaannili inuusuttuni tamani atorneqarsinnaavoq. Taanna isoriniartarpara. Uani aamma eqqarsaatigalugu inuusuttunnguaq arnani inersimasuni unammeqataasoq taamatut immikkut tikinneqartariaqarnera unammisat sungiusaasuaninngaanniit apeqqusigassaavoq sungiusarneq eqqarsaatigalugu. Soorlu una Pilunnguaq Olsen uani ajanneqalaaraluartoq. Arsarneq ingerlateqqinneqalaarallarpoq. Soorlu una aap. Pilunnguaq Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Una aalajangiinerit kingulliit marluk. Aajuna Pilunnguaq Mølle aallarialersoq. Kiataatigut tigummigamiuk taanna anisinneqarnera pissusissamisoorpoq, kisianni taanna sioqqullugu pissinnerani ajanneqarmat taanna frikastertitsinermik kinguneqartussaarpasikkaluarpoq. Amerlanerulertik siullermik Team Nuuk iluatsippallaarnikuunngilaat. Takussavarput una arsartumik ataatsimik amerlanerulertik qanoq atorluarsinnaatigissaneraat. Periarfissap takkutivinnissaa utaqqilluarsinnaagunikku uani unamminani siullermeerlutik siuarnissaminnut periarfissaqarput. Uani amerlanerussuteqarnermi takoqqipparput, isuaninngaanniit overgangertarneq inissakilliortitsinera qanoq kinguneqarsinnaasoq arsarneq qeqqata tungaanut ingerlaniartillugu saniatigullu isuaniittunik paani immersorniarlugu pineq imminut assortortutut taaneqarsinnaavoq. Isuaniittut isuaniiginnaqqunaraluarput. Taamaalilluni assersuisut siaarneruniassammata ukulu avataaniittut pulaniarnissaminnik inissaqartinneqarnerullutik. Arsartumik ataatsimik ikinnerugaluarlutik SAK-minngaanneersut isertitsipput. Karen Nielsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Tassa ilaminiit sassasinnerulluni femmitsimik assersuisut Pilunnguaq Philip tigummisani peqarmagu kiap tulliulluni paarissaneraa isumaqatigiissutigineqannginnat taamaalilluni isertitsiffigineqarnermut kinguneqarpoq. Nukaaka Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. SAK-minngaanniit Nivi Sivertsen isertitsivoq. Uani takulluarlugu unammillertini mikinerusoq. Taamatut periarfissarsiorfigivaa. Taakani bakkit saamiut tungaatigut SAK periarfissarsillattaavoq. Taakani sanileriit suleqatigiinnerat Team Nuumminngaanniit iluarsiassaarpasikkami. Kiki Godtfredsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Unammisullu naligeeqqilerput minutsit arfiniliuinnartut nalinnissamut. Mumiliivinnermi Team Nuuk siullermeerluni unamminermi siuassanerluni. Suli tassa maannakkut Pilunnguaq Philip immikkut paarineqarpoq. Agathe Petersen Lyberth uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat Team Nuuk siuarpoq. Unammineq naligiiffiusorujussuuvoq. Arlaannik arsamik katatsinerit akisoriasaarsinnaapput unammineq taama naligiiffiutigisoq. Siumut utimullu taama sukkatigisumik ingerlaneranni. Aamma taakkuuna bakkit saamerlikkut Team Nuuk qaangerteqqipput. Uani maluginiagassaavoq taakkuuna assersuiffiup talerpiata tungaani periarfissat annertuut pineqaqattaarmata. Uanilu peqqutaavoq titarnerup killingani paarsisoq, titarneq killinganiittoq paarivallaaramiuk tikisimavallaarlugu, taamaasilluni Kiki Godtfredsen kisimiippallaaqattaarami inissaq annertuumi. Tassa mianersuutassaagami assersuisut taama qanitsigitillugit arsaq tutsittaqattaarpallaarnaveersaarnissaa. Taamaatilluni SAK-kormiut arsaq tigorisaarsinnarlugu målimik ataatsimik kinguaraluarsinnarlutik målimik ataatsimik maanna siuarput. Tassa aatsaannguaq eqqartugara ulapporliornermik Arsamik annaasaqarnerup akisusinnaanera aatsaannguaq 11-10-nik siuaqqagaluarlutik massakkut arsaq katariasaarnerani. Målimik ataatsimik kinguarsimalerput uanilu målimik marlunnik kinguarsinnaallutik. Aamma arsaq katannera peqqutaalluni. Uani takusinnaavarput assersuinermi stregi paareqqissaarneqarpoq, arsaq illuatungaanukaraangat titarnerup killingani paarsisoq malinnaarneq ajorami. Monika Olsen, uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat SAK målinik marlunnik siuarpoq. Aamma bakkimi assersuinermi saamiata tungaanut maannakkut Nukaaka Petrussen Lyberth inissillugu misilippaat. Aja Bech Jørgensenip titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqasimanera pissutigalugu isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Assut siuapallattarpoq. Iqilagami illuatungaanut pipallattarami aajuna arriisinnerat takussavarput. Aap, atermut toreerluni siumut arsaq ajakkamiuk taamaalilluni isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Sandra Rydberg isertitsivoq. Kiki Godtfredsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Soorlu una niaqquatigut attapillakkaaguni. Minutsi ataaseq sekundillu 30. Amigaataasut SAK-p amerlanerulaarnini atorluanngitsoorpaa. Suli periarfissaqarput muminnissap tungaanut arsartumik ataatsimik amerlanerulaartussaapput. Pilunnguaq Olsen, uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. SAK taamaalilluni målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Tiimmiut saassussinermini qeqqata tungaanut ingerlasorujussuupput. Tassaniippullu arsartut amerlanerpaat, arsarneq siaarsinnaagunikku sivisunerulaamillu saassussillutik. Ulapippallaalertoqqaamik kisianni aamma tupinnanngilaq. Inussiivik inoqarluarpoq ujaminnanniullutillu. Sulilu misilittagakikkamik taamaammat tupigisassaanngilaq taamatut ulapinnerat. Arsap tungaanut målimiittoq aallaraluarpoq, kisianni Kara Nielsen isertitsivoq. Taamaalilluni SAK målinik pingasunik siuarpoq. 10-11-minngaanniit maanna 15-12-imut inissisimaneq allanngortippaat. Arsaq ingerlanerani Pilunnguaq Olsen kukkuluttorsimammat Team Nuuk arsamik ingerlatsisussanngortinneqarpoq. Tassalu minutsit 30-iullutik ingerlareerput, kisianni frikastimik sikkartoqarnikuummat frikastertoqaqqaassaaq Nivi Olsen. Takanna piareerpoq. Isertittuuluni. Pingaaruteqarpoq isertitsineq una. 10-11-imik siuaqqagaluarlutik minutsialunnguit ingerlanerani arsaq ataqattaarnerani sukkasuumik saassussiffigitittooqattaarlutik massakkut målinik marlunnik kinguarsimalerput muminninnermi. Tassa Minutsit 3 missiliorlugit oqaloqatigiilernermi Team Nuuk 13-eraarpoq, SAK 15-eraartoq. Aallartileriarpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.